calcular las derivadas parciales de segundo orden de las funciones que están expresadas en su forma implícita. Vamos a considerar que implícitamente z está en función de x y y. Entonces, como es una función de dos variables, puedo calcular la derivada parcial de z con respecto a x y la derivada parcial de z con respecto a y. Por acá tenemos una función de x y y que vamos a poder derivar con respecto a x. Y eso va a ser igual a la segunda derivada parcial de z con respecto a x dos veces. Y también podemos derivar parcialmente con respecto a y. Y eso va a ser igual a la segunda derivada parcial de z con respecto a x y luego con respecto a y. Acá tenemos otra función de x y y que vamos a derivar con respecto a x y luego con respecto a y. Y esto va a ser igual a la segunda derivada parcial de z con respecto a y luego con respecto a x. Derivando parcialmente con respecto a y. Obteniendo así segunda derivada parcial de z con respecto a y dos veces. Vamos a utilizar el primer método para calcular la derivada parcial de z con respecto a x y la derivada parcial de z con respecto a y. Derivando parcialmente con respecto a x el primer miembro, y también el segundo miembro, ahora recordemos que la derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas, que es el famoso teorema de linealidad. Derivando parcialmente esta expresión con respecto a x, obtenemos derivada parcial de x al cuadrado con respecto a x, dos veces x, más derivada parcial de y cuadrado con respecto a x. Si derivo con respecto a x, y es una constante, por tanto la derivada de y cuadrado es igual a 0. Más, como z es una función de x y y, su derivada no es 0. Recordemos que la derivada de u a la n, esto es igual más a la n por u elevado a la n menos 1 por la derivada de la función interna. Aplicando este teorema, derivada parcial de z cuadrado con respecto a x, obtenemos baja la n, copio lo mismo, elevado a la n menos 1, 2 menos 1 es 1 y z a la 1 es z, por la derivada de la función interna. En este caso va a ser la derivada parcial de z con respecto a x. Y esto va a ser igual a derivada parcial de 4 con respecto a x. La derivada de cualquier constante es igual a 0. Despejando la derivada parcial de z con respecto a x, obtenemos 2x que está sumando pasa al segundo miembro a restar. Derivada parcial de z con respecto a x va a ser igual menos 2 veces x. El 2z que estaba multiplicando en el primer miembro lo paso a dividir al segundo miembro. Por tanto, la derivada parcial de z con respecto a x es igual, cancelo este 2 con este 2 y me queda menos x sobre z. Ahora vamos a determinar la segunda derivada parcial de z con respecto a x dos veces. Vamos a derivar parcialmente la derivada parcial de z con respecto a x, de nuevo con respecto a x. Menos la derivada parcial de x sobre z con respecto a x.
Tenemos la derivada parcial de z con respecto a x. Si derivamos parcialmente esta función con respecto a x, obtenemos la segunda derivada parcial de z con respecto a x dos veces. Y esto va a ser igual a menos, derivando parcialmente esta expresión con respecto a x, y es una constante. Como podemos observar, tenemos una función de x en el numerador y en el denominador también otra función de x. Z define implícitamente una función de x y y. Por tanto, vamos a tener que aplicar el siguiente teorema. Derivada de u sobre b, denominador al cuadrado, derivo el numerador por el denominador sin derivar, menos derivo el denominador por el numerador sin derivar, y b debe ser diferente de 0. Aplicando el siguiente teorema, derivando el numerador, derivada parcial de x con respecto a x es igual a 1 por el denominador sin derivar, menos la derivada del denominador, la derivada parcial de z con respecto a x por el numerador sin derivar, sobre el denominador elevado al cuadrado. En este caso el denominador es igual a z. Acá, como podemos observar, nos indican que debemos sustituir el valor de la derivada parcial de z con respecto a x. La derivada parcial de z con respecto a x es menos x sobre z. Sustituyendo la derivada parcial de z con respecto a x, obtenemos 1 por z es z menos, paréntesis, menos x sobre z por x sobre z al cuadrado. Segunda derivada parcial de z con respecto a x dos veces es igual a menos z, menos por menos, más x por x, x al cuadrado, sobre z al cuadrado. Y listo, no nos piden que simplifiquemos esta derivada parcial a su mínima expresión, por tanto lo dejamos ahí. Ahora vamos a calcular la derivada parcial de z con respecto a y dos veces. Derivando parcialmente ambos miembros de esta ecuación con respecto a y, obtenemos derivada parcial de x cuadrado más y al cuadrado más z al cuadrado con respecto a y. Y esto va a ser igual a la derivada parcial de 4 con respecto a y. Ahora recordemos el teorema de linealidad, que nos dice que la derivada de una suma es igual a la suma de las derivadas. Derivada parcial de x cuadrado con respecto a y, más la derivada parcial de y al cuadrado con respecto a y, más la derivada parcial de z al cuadrado con respecto a y. Y esto va a ser igual. 4 pertenece al conjunto de los números reales. La derivada de una constante es igual a 0. Por tanto, la derivada parcial de 4 con respecto a y es igual a 0. Como estamos derivando parcialmente con respecto a y, x permanece constante. Por tanto, la derivada parcial de x cuadrado con respecto a y es igual a 0. Más, baja la n por x elevado a la n menos 1. N es igual a 2 por x elevado a la n menos 1. 2 menos 1 es 1 y y a la 1 es y. Más la derivada parcial de z cuadrado con respecto a y. No nos olvidemos que z implícitamente está en función de x y y. Por tanto, vamos a tener que aplicar el siguiente teorema. La derivada de u a la n es igual, baja la n por u elevado a la n menos 1 por la derivada de la función interna. En este caso, n es igual a 2 y u es igual a z. Baja la n por u elevado a la n menos 1. 2 menos 1 es 1 y z a la 1 es z.
por la derivada parcial de z con respecto a y. Esto es igual a 0. Despejando la derivada parcial de z con respecto a y, obtenemos 2 veces z por la derivada parcial de z con respecto a y es igual. 2y que está sumando en el primer miembro pasa al segundo miembro a restar. Derivada parcial de z con respecto a y es igual. Menos 2 veces y sobre 2z que está multiplicando en el primer miembro pasa al segundo miembro a dividir. Cancelando este 2 con este 2, obtenemos derivada parcial de z con respecto a y es igual. Menos y sobre z. Ahora vamos a calcular la segunda derivada parcial de z con respecto a y dos veces. Para ello vamos a derivar parcialmente ambos miembros de esta ecuación con respecto a y. Si derivamos parcialmente la derivada parcial de z con respecto a y, otra vez con respecto a y, obtenemos la segunda derivada parcial de z con respecto a y dos veces. Y esto va a ser igual a menos, recordemos que la derivada de u sobre b es igual al denominador al cuadrado, derivo el numerador por el denominador sin derivar, menos derivo el denominador por el numerador sin derivar. En este caso, b debe ser diferente de 0. Aplicando este teorema, derivada parcial de y con respecto a y es igual a 1 por el denominador sin derivar, menos la derivada parcial de z con respecto a y, lo dejamos indicado, por el numerador sin derivar sobre el denominador al cuadrado. La segunda derivada parcial de z con respecto a y dos veces es igual a menos 1 por z es z, menos la derivada parcial de z con respecto a y es igual a menos y sobre z, que ya lo teníamos calculado, por y sobre z al cuadrado. Ahora, menos por menos es más, y y por y es y al cuadrado, sobre z, y todo eso dividido entre z al cuadrado. Y listo. Cualquier comentario, cualquier sugerencia lo pueden hacer en la parte inferior de este video, y como tarea les doy que calculen la segunda derivada parcial de z con respecto a x y luego con respecto a y. Las respuestas lo pueden enviar como foto a mi grupo Inge Claro. Que les vaya muy bien.